Mi tëëkɛ ram mi ŋäc Apan Ruŋa, dee kɔn la̱r title diet in kɛtkɛ. Tëëkɛ ram mi te rɛydan. Okay. Ca Nyamɔc in bɛ kɔn bi la̱r title diet in kɛtkɛ. Banɛ ŋi̱i̱n, ban jɛ kɔn la̱r. Ala dit ɛn kɛt kɛnɛ. Ruacɛ kɛ tha̱a̱ŋ bi kɔn ro̱o̱n nhial kɛ jɛ, kiɛ kɛ tha̱a̱ŋ rial kɔn ro̱o̱dan kɛ jɛ. Ɛ kɛn ɛ ro̱o̱n nhial, ca ji̱ baŋ ce̱tkɛ wut duëël ɛn di wut duëëlu. Ɛ jɛn ɣöö go̱o̱r ɣöö bi kɔn ro̱o̱dan rialikä. Ɛn gua̱a̱m ɛ bä li̱m ni kɔn thi̱n, ci ɣöö yɛ ciɛŋdan, wi̱i̱ Yecu wee ben, bä kɔn naŋ ro̱o̱n nhial, ɛ jɛn ɛ lat di̱i̱t ɛ lo̱k. Diɛw ni cɛ wee gua̱a̱. Go̱o̱r kɛ ram mi ni thuk bär. Rɛydan ta̱a̱, tëëkɛ lat mi dee bä lat kɛ gua̱a̱ ciɛk ciɛk. Ram mi ŋäc thuk bär. Ram mi ŋäc thuk bär, go̱o̱r kɔn. Okay. I̱ wa Nyamiri. Nyamiri mi nyari dan. Bɛ ben. Banɛ dee man dan ni nen wä nen kɛnɛ gat man banɛ kɛ cuun. Kɛ go̱o̱r kɛn ɣöö bikɛ ruac kɛ mɔk bi tam, ba kulɛ luɔc kɔn, ɛn mɛn bi kɛn lat. Kɛ kɔn yɔ bi kɛn di̱t yɛn, bi kɛn cu kɛt kɛ mɔk bi tam. Nyamiri ɛn. Cɔalɛ Nyamiri kɛ nhiam. Nyamiri mi thäk i̱, di mal ben. Mi thäk Nyamiri, raw can. Okay. Jaben. Min. Ca gɔ̱k. Nyamiri kɔn ben. Yɛ mɛ thɔŋ. Jaben i̱ nyama kɔn ben. Ca but kɛ mal.